Когда там столбы вода не видит, ничего не Будем сейчас откачивать. Здорово. Вот, иди смотри, откуда воду хватает. Всё переломал. Это что-то страшное. Зрелище. Боже мой, чего он так гудит? Труба. Унесло какую-то чашку, он побежал носить воду. Ребята, пляж Искра, посмотрите, что творится у нас сегодня. Вот это кафе, кто помнил. Это катастрофа. Серый, бежать.